ሰላም ዩቲዩብ ዛሬ እንደተለመደው ባበደ ቪዲዮ ከቻስ ብዬላችኋለሁ። ዛሬ እንደምታዩት ብቻዬን አይደለም የመጣሁት፣ ሁለት አሮጊቶች አጠገቤ አስቀምጫለሁ። በመጀመሪያ ራሳቸውን ያስተዋውቁ። ትልቋ ራስሽን አስተዋውቂ። ስሜ ብሌን ደረጀ ይባላል። እሺ ምን ነሽ? እህትክ? አይዋ። እሺ ትንሿ? ስሜ ማከዳ ደረጀ ይባላል። እሺ ምን ነሽ? እህትክ? ስማቸውን እንደዚህ ካስተዋወቁም በኋላ የዛሬ ቪዲዮ የሚሆነው ጥያቄ ነው የምጠይቃችሁ። ስለኔ የሚሆን ጥያቄ ነው የምጠይቃችሁ። ከዛ አትነካኪ መቀመጥ የሚባል ነገር አልፈጠረባትም። ጥያቄውን ከመለሽ ብዙ እንትን ያገኘ ሰው እንዲህ ነው ሁሌ የምቃጠለው። ጥሩ የበለጠ እኔም በማወቅ የበለጠ ሰው ካለ መቀጣይ ቪዲዮ ማለት ነው የምትፈልጉት ቦታ ወስዳችኋለሁ። በዛ ሰው ባሸነፈው ሰው እንትን ማለት ነው ባሸነፈው ሰው ባሸነፈው ጎበዝ እና ደግሞ አይ ካላችሁ ደግሞ ገንዘብ ነው የምሰጣችሁ። እንግዲህ የትኛው ይሻላችኋል? የት ይሻልሻል አንቺ? እሺ ቦታ ከመረጠን ዱባይ ነው የሚል አለብን። ኦኬ ዱባይ። እሺ በገንዘብ ከመረጠን ደግሞ 100 ብር ነው። 100 ብር ለአንድ ሰው? በጣም አሪፍ። አንቺስ? እኔ ደግሞ 200 ብር ብቻ ነው የሚያስፈልገኝ። 200 ብር ብቻ ነው የሚያስፈልግሽ? ጉዳይ አለብሽ? አይዋ ከባድ ነው። ስለዚህ አሁን ቀጥታ ወደ ጥያቄ ነው የምገባው። ኦኬ በመጀመሪያ ግን ምን አይነት ወንድም ነኝ ከራሳቸው እንስማ። ምን አይነት ምርጥ ወንድም ነው ከራሳቸው እንስማ። ኦኬ ቀጥይ ትልቁ። Okay, so to be honest, you're pretty much like what a person needs, you know? Like you help them out, but there are some downfalls that I would not like to talk about. Yes. ንገሪ። You're a good brother, you care about us, you think about us, you Okay, he's a good brother. Yeah. He's really nice. Okay. But sometimes that's not true. And sometimes ምን አደርጋለሁ? ጥሩ የማይሆነው በምን አንግል ነው? ተረብሻለህ? እኔ ረብሻለሁ። እንደሰማችሁት ነው እንግዲህ ረብሻለሁ። እሺ ወደ ጥያቄዎቻችን እንግባ። የመጀመሪያው ጥያቄ what do you think is my biggest bad habit? መጥፎ ልምዴ ምንድነው? መጥፎ ባህሪ ብላችሁ ያዙት። my bad habit። እሺ ብሌን ትልቋ ከሳጫ አረ ከራስ አንቺ አረ መጥፎ ላይ እኔ እሺ sleeping a lot and eating so small. He can't stop sleeping. እተኛለሁ ብዙ ሙሉቀን ነው ተኛ። እንደም 1 week ነው የምተኛው። 1 week ምግብ ደግሞ አልበላም። እሺ bad habit when you say you're not gonna buy something for me, but like you end up buying it. Like I personally love it, but like I think it's a bad habit for you. ለኔ ግን ጥሩ አይደለም። በጣም ጥሩ አሻሽላለሁ፣ ችግር የለም አስተካክላለሁ። አንድ ነገር አልገዛም ብያቸው ግን ያሳዝኑኝና ደግሞ ገዛላቸው። ሁለተኛ ጥያቄ what is something I always say again and again በተደጋጋሚ የምለው ነገር ምንድነው? እኔ ካፌ የማይጠፋው ነገር አንቺ ድንብጭ You say the name and you say ምንድነው for example ብለን ምንድነው እሺ ስለዚህ አሁን እኩል ነው። በጣም የሚያናድደኝ ነገር ቶሎ የሚያናድደኝ ነገር ምንድነው? አንደኛ ከሁሉም ነገር አንደኛ ጸጉርህን ስነካ አቂያለሽ እንዴት እንደማረግሽ ጸጉሬን ስነካ ሁለትሽ when we go to your room and we touch your camera stuff. አራተኛ what is something I am good at but I am actually not? ጎበዝ ነኝ ብዬ ማስበው ግን ጎበዝ ያልሆንኩበት ነገር ምንድነው? ምንድነው ያሰብሽው? ተናገሪ። ምንድነው ያሰብሽው? When you try doing lip syncs but like you're not like completely the worst, but like you know you can just stuff that I'm not saying I'm not proud of that. Good, like you know you're normal, like to me you're normal when you do lip syncs, but I think it's cringe. Okay. When you play golf from your last video, you act like you know how to play, but mama, you didn't even make one shot, like one really close shot.
So bad. ያሳዝናል በጣም ነው የሚያሳዝነው። አምስተኛ what do you think I complain about the most? ኮምፕሌን የማደርገው ነገር በብዛት እናንተም ላይ ሊሆን ይችላል ሌላም ሰው ላይም ሊሆን ይችላል ማንኛውም በቃ ኮምፕሌን የማደርገው ነገር ዝም you always complain if ኔትወርክ የለኝም if ቪዲዮ እንዴት ልቀርጽ ነው if it's about all video always you like if ኔትወርክ የለም ማረባ ስልክ if same thing as her but charger phone ወይ charger የለም like that ባሁኑ ብሌን ነች አንድ ለባዶ ስበልቻለች እሺ ስድስተኛ if I get married one day what kind of husband do you think I will be? Basically I think you're gonna cut no cut no I don't think so but like you know and yeah you're a cool man you're gonna be a cool dad and I'm gonna be the cool auntie and like whenever he says no to stuff I'm gonna buy them whatever you want call you rich auntie but you have your poor auntie over there. Stop you're gonna be the poor auntie first of all okay I forgot the question. What kind of husband dad I will be? Your wife she's not gonna like you. I already know that. They already like argani ko ni agabachi. No? Oh, by the way, you're gonna be the skinniest husband. You're gonna be the skinniest husband. I don't know even how you're gonna carry your baby. I don't know. Anchi alshakkamishim dumbu. Okay, so I'm gonna ask one myself, and you better pay for whatever I'm gonna buy for your kids because I'm thinking for your kids. እሺ ለመግዛት ያብቃሽ እንጂ በፍጹም እንዳትጨነቂ። እሺ ሰባተኛ ጥያቄ do you think I am strict or soft? በጣም ስትሪክት ነኝ ወይስ አሪፍ ነኝ? You're soft. ቀላል soft equal ስትሪክትም ነኝ ሶፍትም ነኝ። እሺ ስለዚህ አሁንም እየመራች ያለችው ብሌን ነች በአንድ ሁሉንም መልሳችኋል ግን በአንድ ስምንተኛ ጥያቄ if I cry what is the most likely reason? ድንገት ባለቅስ ምን ይሆናል ሪዝን የማለቅስበት ሪዝን? when you don't get like a lot of subscribers. When you don't get subscribers and no one likes and no one comments. So you better guys like. nay ጀግና አንቺ እኮ ፈጥረሻል እኮ የኔ ቆንጆ። Okay. So probably when you get bad at the thing that you were very very most passionate thing that you wanted to do as a kid and that you still want to do now but like you went bad, you know, like እነዚህ ስማርት ባይ ዘ ወይ ነኝ አስተዳደግ ይወስነዋል። በቃ ልጅ አስተዳደጉ ይወስነዋል ስማርት የሚሆንበት። በእኔ እጅ ስላደጉ እንደዚህ አይነት ስማርት የሆነ ሹል የሆነ ማይንድ። እሺ ዘጠነኛ ጥያቄ ሁለት ኩዌሽን ነው የሚቀራችሁ። አሁንም ብሌን እየመራች ነው። do you think I talk too much? be honest. I talk too much? No I don't. no ቦበስ እሺ አንቺ ሻለሻል ቀንዘልሻለሁ ማለት ነገርሻቸው ጨረሽ? ከተሰማችሁ ተሰማችሁ? Yes you do. But like it's not in a bad way. እሺ okay the last question is tell me one ገጠመኝ you know ገጠመኝ ሳ no you don't know ገጠመኝ በእንግሊዘኛ ምንድነው? እሺ moment funny moment oh with me okay wait first think wait let's see አስቢ 2000 years later when when me and my sister and two of my other cousins make you mad. That's like one of the funniest and one of the best moments ever. Like we make you crash out and stuff. And like when you crash out, like you like start hitting us, and that's the worst part. But like it's like the best moment. Yeah, you crashing out is like one of the best moments for me. Okay, same thing, but
this actually happened before. Okay. I remember when me and Amin and Hasif, we went to Rome and then we went to Joe, and I think we took the Mentos or the money, and then we filled, and then you were like so mad. I was like, that was so good. ያያችሁ እኔ ማናደር ነው የሚያዝናናቸው። ስለዚህ የዛሬ ቪዲዮአችን ይህን ይመስል ነበር። በስንት መከራ ሳምኛችኋለሁ። በቀጣይ ባባበዱ ቪዲዮዎች እስከምንገናኝ ድረስ ፒስ ፓስ ይመቻችሁ። ዝጉት እናንተ። Don't forget what I said. Subscribe and like. Otherwise, I'm gonna be under your bed and then tangle you to death. Mark my words. Okay. You better subscribe or I'm gonna kidnap you. That's what I was gonna say. Thank you. Bye. By the way, bye.